Hai skanggipa Gitel Jisu Kristoni bimungo pilakon rimchaksoa. Nisenggipa sakanti, angni ma·gipa pagipa, apigiparang ba angni nokgipa jonggipa, angni ripengskarang, family members-rang, jerangan angni video-ko nienga, pilakon rimchaksoa hai Gitel Jisu Kristoni bimungo. Dagimang da·alde anga dake aganatna sika, ia video-de dake ba video-de, ia video anga aganatna sika dake channel-ni gimin. Angni YouTube channel Jetlison Garo-ni anga kuliaha ia YouTube channel-o. Dagimang ua Jetlison Garo-ni de Garo-ni dongaigen. Deba anga skanggipa Bible poraichengna. Ia maini gimin anga iako tarina am·enga aro iako aganatna skang anga na·simangna iako aganatna skang ai Bible poraiatna sikgita namnika. Dagimang ia Bible-ko poraiatengon na·simang ba name dake knangchina, mola na·simangkoba. Iano ia Bible-o indake sea, anga NIV-ko jakanenga, New International Version, Ephesians chapter 4 verse 11-o indake sea, chapter 4 verse 11-o, "It was he who gave some to be prophet," sorry, apostle, "some to be prophet, and some to be evangelist, and some to be pastor and teachers," ine agana. Dagimang pastor sanaba Isol gipotna pastor-ko skangon on·mana, pastor, evangelist, teacher, dingtang dingtang dake on·amo, gip Isol. Dagimang na·ching a·gilsako nikna man·a, saba pastor dake Isolna dangdike on·enga, aro saba evangelist dake Isolna dangdike on·enga. Dake gimchipe ka·gipa, Isolna gimchipe ka·giparang, Isolna dangdike on·giparang pastor, teacher dake, counseling, evangelist, missionary dake, dingtang dingtang dake donga Isolni gip on·gipa. Ua dake dingtang dingtang gip on·gipa bisimang Isolna dangdike on·enga dake position-o mo podo. Uarang baksa ia YouTube channel-ko bisimang baksa golpoe ba ma·sie na·ching ra·na gita ia video-ko anga tarina am·a, na·simang nichina, nang·ni ripengrangna share ka·china, Facebook-oba anga watgen, YouTube-oba, dagimang Instagram-oba na·simang ia nina man·a, Jetlison Garo ine ong·gen, Jetlison ine search ka·o man·aigen na·simang. Ia video-o anga pastor, reverend, aro evangelist, missionary, dake dingtang dingtang gip ong·e Isolni kam ka·gipa uarang baksa anga ia video-ko tarie watgen. Bisimang baksa golpoe, bisimang maidake bisimang pastor ong·aha, aro pastor ong·nara maidake kamko ka·na nangenga, ba theology porina nangama, ba mai dakna nanga, missionary-na, dingtang dingtang dakgipa pilakkon anga, Nagamese-ba ong·ja, Garo-ba ong·ja, ia pilakkon anga dake tariatgen. Na·simang ia video-ko niangchina aro share ka·china nang·ni ripengskarangnaba na·simang namnikgen ine anga bebera aro ka·donga. Na·simang nisenggipa sakantinan patia ong·china. Bia. Amen. Praise the Lord.